UThixo athathe umntu ongena experience sali nabuciko nabulumko bungako, amthume elizweni loba makahambe ayolanda abantu bakhe abuye nabo. Ngoba uthi awukugqiba ukumthuma uMoses, uThixo wabanika imiqathango ethile fokama wabo. Kodwa uThixo, bathi abaphengululi bezibhalo, fokamawawa, uThixo wenza inqaba kubathuma. Akugqiba uThixo wabamba i-mind map wayigcina kuye that was going to assist them to navigate throughout yonke le ndlela ibheka kwela lizwe lesithembiso. Ngoku uThixo xa ebakhupha, mfokabhoda, apha sizawunduluka kule morning devotion, uthi uThixo kule vesi yesine, ndibhaqa into ezimbini zigildasi sizayowuhlafuna, ndibhaqa amanzi, ndibhaqa amanzi, mfokathafane, ndibhaqa umlilo. UThixo apha usimzotyelwa njenge-life saver xa sifike emanzini, siphinde uThixo simzotyelwe njengomntu osisicimamlilo, uThixo ngexesha elitshisayo. Elilizwi lilizwi le-assurance kubantu bakaThixo ukuba xa nithe nawela emilambeni, ngoba kukho amaza azakwenyuka asemphefumlweni, kodwa hayi, mna Thixo wenu aniyi kuntywiliseka kula manzi nanjengabantu abahamba entlango. Uthi uThixo kusasa nje ilanga alizakwenza umlilo ekuhambeni kwenu kwasentlango. Be rest assured, be rest assured that I, your God, sasa nje zigildasi, sasa nje ndizaba nguThixo wenu, ndizaba nguThixo wenu. I-sunscreen yezulu, uThixo, sunscreen yezulu, mfokasane, xa sitshiswa ngamalanga elizwe, xa sitshiswa ngamathanga elilizwe, uThixo wethu will come as a better team, mfondini, kwiziminxeba esitshiswe ngawo. Ndivumeleni ke kusasa nje zigildas, xa ndiyivala le ncwadi nanjengomntu obengalungiswanga, fokasali, siyazi intoba uThixo wethu unguThixo othi sele sithatha, sele sintywila, mafaka uThixo ezintweni ezingekho nxamnye noThixo, kodwa uThixo wethu avele, ngoba ngumafana vele wobabala uThixo osigcinwe ezintweni zonke. Andiyazi into etywilise ebomini bakho, andiyazi into ntyumpantyumpeka kuyo, kodwa kusasa nje this is a reminder that there is a God who's a life saver. Xa sitshonayo, athi umculi wamawisile, ndiyakwenzakala, ndiyakwenzakala mhlungekhoyo kuyo le ntsunguzi nakumlambo omnyama, mandikhatshwe nguwe ngoba unguThixo njalo. Mfondini, mfokasali, uthi uthini ejidladla kumgemi yakhe yokugqibela, mfondini, xa yedlalayo yaphela i-first half, kwakushiyeka imizuzu emithathu, mfondini, uba iphele i-second half, wafumaneka siwuthile njidladla xa besiza abantu boncedo lokuqala, ngoba uThixo wethu unguThixo sigcinayo singantywili lasemanzini. Bafika, mfondini, bathi xa bemhlola, bathi xa bemhlola, bathi abantu boncedo lokuqala, akungeba wonzakele ngoku. Wathi uthina njidladla, hayi, hayi umqeqeshi, andonzakalanga ngoku, ndonzakele kwakwi-first half. Wathi umqeqeshi, why didn't you indicate so? Wathi uTeenage Dladla, "The reason why I did not indicate so was that kuneteam ejonge kum." So siGilda siseKapa lethemba, nam andiyazi izinto eninyumanyume kakhulu, andiwazi amanzi enihamba kuwo, andiwazi amanzi anirhawulayo, andiyazi imililo eniyibaselwayo, kodwa kusasa nje okwethu uba bekuzonikhumbuza kukuThixo ocima imililo, kukuThixo sekutshisa endaweni esiphangela kuzo, afike uThixo adephe, kukuThixo njalo, kukuThixo athi xa ezifemelini zethu kuvutha amadangatya mfondini, kufike uThixo njalo, kukuThixo athi xa siphithaphitheka nochuku, kufike uThixo njalo mfondini, kukuThixo athi xa icawe iphithizela, kufike uThixo wacima zonke ezo zinto. Kukho amanzi esiwele kuwo, siwabona, siwazi nobunzulu bawo, kodwa sawela sinethemba loba wasithandanisa uThixo. Kodwa siGilda kukho ezinye ezithe xa sizama uwela mfondini, zantywiliseka apha emanzini, kodwa there was a God regardless. So ndifuna ukuthi kuni, put on your safety guard, ningene emanzini, ziGildas zeKapa lethemba, nithathe nicange uthatha lo ndlalo nzima, uThixo anixhase. Ndifuna ningene emililweni eniyibaseleyo, eminye niyibaselwe ngabantu ebenicinga uba baya kunichima xa nisitsha, kodwa nabaselwa ngabo. Ngenani regardless, so ngenani emililweni eniyibekelweyo. Kusasa nje barhatelela sizawuthi kwaba bazalwane kwimililo abakuyo nakwamanzi arhaqa imiphefumlo yabo, kukuThixo ongapha kwengqimba zamafu obona pho singaboni khona, kukuThixo aselulela ingalo mfo kaThabane, asithandaza sikhuphe kumntyumbantyumbeko esizibhaqazo kuwo. Eli lilizwi lamazwi kaThixo, inkosi ehlala ezulwini, inkosi ekwaqitha konke ukuqonda, mayinondle imiphefumlo yenu, igcinele uthandweni lakho, ze nithi amanzi amdaka enihambeni warhaqwa ngawo anganenzi nto, anganenzakalisi. Isithi imililo ephindwaphindelwe nina xa liphuma apha ngecawe, nithi nasemarhamncweni bagciniwe nguwe ngoku kude kuwe naphakade.